Mana katernya, Beb? Halo teman-teman, kali ini unboxing lagi. Ini adalah unboxing hard disk. Saya iseng beli hard disk hard disk laptop di Shopee ya. Itu harganya 90.000 kalau nggak salah untuk kapasitas 320 giga. Jadi katanya itu garansi 1 tahun. Saya yakin ini emang hard disk refurbished sih. Karena berdasarkan pengalaman saya, hard disk seperti ini adalah hard disk refurbished yang labelnya jenis apa, jeroannya apa gitu ya. Ya, tapi bagus juga sih ngasih garansi 1 tahun. Hanya saja ya resikonya nanti begitu dia error, data kita hilang walaupun dapat gantinya gitu ya. Intinya data yang disimpan ya benar-benar hilang. Saya pernah bahkan untuk hard disk refurbished seperti ini ada penjual yang bisa ngasih harga bisa ngasih garansi sebanyak 2 tahun ya. Saya pernah punya hard disk Seagate seperti itu yang saat ini masih saya pakai. Hard disknya tersebut hard disknya tersebut garansi 2 tahun, memang diganti baru oleh penjualnya. Saat ini kesehatannya 70%. Kesehatannya 70% masih oke sih sebenarnya. Hanya saja tidak saya gunakan sebagai sistem ya, saya gunakan sebagai storage saja. Masih rutin setiap hari saya pakai. Nah, yang ini adalah merek WDC. Ya, ini adalah merek WDC. Nggak tahu apakah dia akan bertahan karena saya iseng-iseng aja beli ini. Karena kebetulan punya cover hard disk eksternal gitu, jadi bisa saya gunakan atau aplikasikan. Nah ini ya, ini bisa dilihat nggak ya? Ya, ini 320 giga. Ini 320 giga bla bla bla, ini kodenya WD 320 LPCX. Ini kalau dicek dengan software hard disk udah pasti berbeda ini, entah itu SN, PN-nya, terus modelnya juga udah pasti berbeda. Kesannya ini hard disk keluaran terbaru, tapi sebenarnya ya barang lama gitu ya. Ini labelnya ini baru ini karena ternyata sudah bisa di banyak banget ini, udah nggak pede ngomong sebenarnya. Jadi bisa di print oleh ya ya oleh yang nama tukang modifikasi lah. Oke, ini dia harddisknya, dibeli tanggal 21 MOG warranty void bla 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 ya. Nggak tahu ini kenapa ada ini merahnya, ini nggak tahu fungsinya apa. 320 giga, nanti seandainya cocok ya saya beli lagi nanti. Semoga aja nggak ada masalah walaupun harddisk seperti ini. Mari kita coba. Barangnya mulus ya, baru banget kelihatannya. Mari kita coba. Oke, peralatan saya sudah siap. Ini adalah USB 3.0 SATA ya. Akan saya coba hard disk ini menggunakan kabel ini, saya hubungkan ke PC ya. Nanti akan saya coba dengan HD Sentinel, dan ada beberapa software lain yang akan saya gunakan. Kalau nggak salah Seagate Tools itu sangat efektif atau berfungsi sekali untuk mengecek hard disk, label hard disk. Oke, sekarang akan saya hubungkan hard disk ini ke laptop saya ya. Kita hubungkan dulu, apakah ngerespon? Oke, dia ngerespon dan muter, sudah terbaca. New volume ya. Kalau hard disk emang hard disk baru kan mesti namanya hard disk bekas ya, mesti ya dibuat new volume. Kalau hard disk nggak kelihatan itu. Kalau hard disk baru kan pasti tidak terbaca dia. Mari kita buka. Tara, dia sudah new volume di sini.
sudah dibuat partisi oleh penjualnya ya. Kita cek dulu apanya, kita cek nih. Properties. Apa nih? 320 NTFS ya. Kita scan dengan apa namanya? Oh, tidak ada di sini. Kita cari dulu hard disk Sentinel ya. Hard disk Sentinel, saya pakai yang portable ini. Hard disk Sentinel yang portable. Anak-anak apa lagi ngerjain ini, nak? Ngerjain ini. Oke, ini WDC 3200 LPCX 3200 LPCX ya, tertulis seperti ini di sini ditulis. Oh, udah bunyi krek dia. Terus health Bu ya, Bu. 100% temperatur 29 derajat Celcius. Di sini tertulis hard disk is perfect. Problematic or weak system were not found. Kita cek di smartnya. Reallocated setelan ya, semuanya centang ini berdasarkan hard disk Sentinel ya. Berdasarkan hard disk Sentinel. Mari kita cek online. Kita cek online di kita cek di websitenya WDC ya. WDC warranty. WDC. Kita cek di WDC warranty. Country region Indonesia. Oke, Indonesia, serial number. Serial numbernya itu WXD 1A C54 FU8H. Kita cek submit, apa yang akan muncul. Oke. Di sini tertulis WXD1AC 54 FU8H out of limited warranty, statusnya modelnya WD 3200 LPCX, kemudian 16 VHA-T0. Oke, di sini tertulis sama, kemudian ditulis HUB-LT2 ini tertulis 16/3 6 GB per second 320 GB HD Fujitsu. Apakah maksudnya ini terhubung maksudnya bawaan laptop Fujitsu mungkin ya. Tertulis seperti itu. Oke, di sini muncul dia di websitenya Western Digital. Sekarang saya mau cek dengan Seagate C-Tools. Saya punya nggak ya C-Tools? C-Tools. Udah.
gak muncul, jadi harus saya download ya. WDC Gate C2 Seagate. Ini bisa untuk ngecek ya. Kita unduh si tools 5 dan kita install ya. Wow, pinternya. Buka ininya, Bu. Bu, ini rumah. Ini Elsa, ini apa? Ini tempat terdepan, Bu. Banyak, Bu. Aku. Iya, udah, Bu. Launch application. Oke, kita jalankan aplikasinya. C2 5. Sekarang C2 5 mendeteksi hard disk English. Accept license. Oke, hard disk nolnya nih ya, SSD saya terbaca. Mama, punya papanya. Oke. Mama punya papa. Sama ini drive details. Ya nak, Bapak lagi baca ya nak. Ama. Apakah sama ini mereknya WDC? Pak, ama apa? Iya. Ama. Apanya sama? Ininya. Sama. Inunya papa, inunya pak. Iya, punya Bapak ini. Punya Ita yang mana? Nah, enggak ada. Ada. The drive represent tag model number tag 2,5 WWN. Ibu. Kok beda ya tampilannya? Max LB not reported. Dulu gimana ya saya ngeceknya, kalau lupa saya. Interface SATA USB interface bla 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 bla. Oke, smart. Ibu. Nggak muncul ya, biasanya muncul disebutkan ini WDC atau apa di sini. Kok sekarang nggak muncul ya? Apakah saya yang Yuk lihat lagi, Bu. oh www-nya muncul ini, sorry, www-nya mana? www 5000 www 500 belakangnya 317. Oke, sama WWN-nya sama. Apa itu WWN? Saya nggak tahu ya. Ayo lihat, Ibu. Kemudian DCM, apa itu DCM? Serial number di sini, serial number di sini tuliskan 01234556 BCDF. Ini beda serial numbernya ya. Ya, beda serial numbernya. WWN-nya sama. Tutup bawahnya, Bu. WWN-nya sama. Maksimum LBA. Udah tutup. Maksimum LBA berapa? Tutup, hati-hati jatuh nak. Maksimum LBA. Udah buka. Ibu udah buka. Di manakah saya bisa melihat maksimum LBA? Udah buka, Bu. Iya. Ibu ya, Pak. Nggak kelihatan, nggak tahu di mana. Oke. 625, Ama 625. bisa? Iya. Oke. Nama Abel.
Interface USB Sama itu. SATA. Sama apa ibu? Oh, oke. Bukan. Oke, kayaknya saya nggak bisa ngebaca ini. Kayaknya saya nggak bisa ngebaca ini. Itu mengenai drive detailnya, statusnya oke, use space 1.319 USB free. Coba saya cek ini SSD saya. Nah, drive description kan ini Kingston, dituliskan di sini Kingston. Nah, kalau yang ini hard disk saya, drive descriptionnya ini tidak dijelaskan. Ada drive description tag, mereknya tag ya. Mungkin portnya atau apa, harusnya kan WDC ini drive descriptionnya. Serial numbernya juga beda, model number juga beda. Mungkin ini di swap boardnya aja mungkin ya. Ya mungkin begitulah kurang lebih ya. Oke, tidak bisa terbaca. Utility, coba. Health, ini healthnya advance di situ. Saja lagi nih. Sama isinya ya. Di advance ini isinya sama.